Oyente bon tardi, bon bini cerca nos den e programa Mi Dushi Deporte 94.6 na Bos di Boneiru. E programa bo mes sa cu tur hende ta buta nan nan radio, nan television, tur locual cu nan tin awendia, telefon, YouTube, tur pa nan scucha kico nos ta trece padilanti. I esnan tambe ku ta tende nos kritiká, esei tambe un un saludos pa na tur nos Special Olympics nan, un bon tardi shonan, lidernan, nos hendenan di prizon tambe, bo mes sa Barcelona nan ku Real Madrid nan, ke men di te hasta te na Boneiru ki Barcelona ta gana Real Madrid, kon kon ku bo bir'é unda ku bo bai Barcelona ta keda bati Real Madrid shonan. E e bontadi na tur esnan ku hasi aña awe, esnan ku tin kibrante salu un pronto rekuperashon, esnan ku a kome kaba bon probecho i esnan tin kome ainda, bo sa mesa na unda bo mester ta. Nan t'ei, nan t'ei ku ta Omiras, Omiras t'ei, Omiras ta bek fe vakansi, tur hende ta fit fit. Hombre nan ki carga nan a bay carga nan charge nan bateria bin bek ora ki hombre cuminda ta smak mas dushi atrobe esey ta o mira shonan y na tur nos oyentenan di Corsou Aruba mi famianan tur ruman na Hulanda un bon tardi pa bosnan na Hulanda ta bon nochi mes awor aki anto. Sobra di mundu tur hende. Si shonan kos ta kayente, bo sa mesa na na rond mundu kos ta kayente, Merka ku su beisbòl, ku su tambe ku su basketbòl, tur nan kosnan, rugby, tur esei, American football manera nan ta bisa, i tambe soccer. Na Merka fut lokual ku nos ta yama futbòl aki nan ta soccer. Anto lokual ku nan ta yama futbòl ta esun ku ne bala mane oval ei. Mira aki tambe na Europa kosnan ta kanando bo tin Conference League ta den awe mes tin wega ayera tabata tin wega. Wega nan a kuminsá kaba ya na nan i ayer tambe ta tin wega djis ki mi ta bin ke resultadonan di ayer di Conference League. Diferente kampionatonan ta preparando pa sali, tur kos ta kla pa sali. Problemanan ku ya problema bo mesa nan ta papia di boycott, nan ta skibi hopi kos awor aki di e asuntu di FIFA. Ku kaminda ku e lastu mundial no a sinta nan dushi. Si mi sigui dal un buelta, wak Aruba ta trankil, Kòrsou ku su muchi beisbòl nan a sali kampion. Ke men di, nos por papia hari. Ora mi yega Boneiru, mi ta kue mi lensu mesora, pasobra mi tin ku seka awe wowo konstantemente na Boneiru. Kos ta pèrèpèmpèn Na Boneiru kos no ta dushi. Laga mi bisa asina, laga mi spera, òf laga nos spera ku pronto, mas pronto ku ta posibel kos bira bon, ku nos tur por hari atrobe saka djente i pasa kosnan great, pasa kosnan resultado di vòli, resultado di futbòl, resultado di beisbòl. Mi ta papia di pasa e resultadonan, pasobra ora ku mi tin gana, pero. No tin nada, ma pero mi ta kere ku tur e organisashonnan ta trahando si pa nos start sali i ora nos sali pa nos sali bon un pasá te den final manera nan ta bisa. Ke men di esei mi tin gana di kuminsá bisa di Boneiru pasa resultado. Manera awor aki resultado di futbòl na Europa t'ei e t'ei Nos ta pasele, nos por papia tambe de teamnan. Resultado di Major League Baseball t'ei, manera un bolo. Esei ta ko ku ta faya un di, pa ami, un de kampionatonan ku ta drai mas setá na mundu. E dos, futbòl na Europa, Beisbòl na Merka, e kos ei ta drai super bon sin kritiká, bo no ta tende tin protesta aki, protesta aya, nada de kon ei bo no ta tende. Ke men di lastunan aki kos ta bayendo bon, nan no ta bringa hopi mas. Ke men di. Dushi bo ta pasa, bo ta mira kon ei ku smak, ku alegre, bo ta disfrutá. Ora bo yega Boneiru, manera mi a bisa, kurason ta kibra, kurason ta muri, ko ta morto, ko ta plat. Ai no. Ma en todo kaso, mi lo ke pasa algu awe riba tur e ekiponan. Nesesario ku tin kos di bisa di nan den djis ki ratu mi ta pasa riba riba ku un par di realidat anto pa ya pa nos oyentenan rekordá nos oyentenan i purba tambe di di mustra ku ora ku un kos ta bon e ta bon i ora un kos ta malu tambe nos tin ku bisa ku ne ta malu. Ki men di no ta ora ta bon so tin ku bisa tur notisia ta notisia, notisia malu ta notisia. Tambe prome mi lubida un forsa na tur esnan ku a haña nan den problema na Colombia ku e temblor, nos colombianonan aki tambe tin hopi, nos ta desea bosnan forsa den e momentonan ku bosnan a por a pèrdè ser kerí. Boris a bisa forsa na bosnan i mi a komprondé awe mainta ku tambe tin un Kurasaleño, un señora a pèrdè su bida kaminda ku ayer, ta ayer òf ta ayera si, ora ku kos a kai riba dje. Ora ku blòki ku kona a kai riba dje, anto ya, e no por a wanta e e slanan ku el a haña, awe el a bin fayesé i tambe un laga nos bisa na Kòrsou, kondoler na e famia i Kòrsou kompleto, tambe na e forsa e dianan aki. Un kos tambe. Esaki no ta deporte, ma pero mi ta kere ku ora tin kosnan asina aki den tur programa ku bo tin, bo por dediká un minüt na e parti ei, pasobra ta algu ku ta hopi ferfelu pa nos. No mester tin medeleven ku nos ser humano, ser humano, nos hendenan, i tambe e. E señora tabata tin yu ku biñeta etcetera tambe aña sla pia kika kibra dus ya shownan un bia mas forsa y mi aña hopi great hopi great kaminda ku gezaghebber di Boneiru John Soliana OLB nan a saka un karta o esa di sosten pa tantu kolombianonan na Colombia i na Boneiru i tambe saka komunikado mesora si por tin hende di Boneiru einanan pa buska ayudo. Mi no a bin ku e number di telefonnan sino mi por a bisa nan por di tin hende no sa pero Bo por bel OLB, bo ta haña e informashonnan ei i tambe mi a tende di Aruba, nan tur a manda nan palabranan di forsa i Pek Pisas di Kòrsou tambe a hasiele. Mi a haña hopi great, mi a gusta esei pasobra ta kosnan ku bo tin ku para ketu, nos por ta enemigu, ruman, besiña, pero den momentunan aki nos tur mester ta unu. Anto esei mi ta kere ku komo humano, komo islanan ku ta dependé di tur e part di tur e paisnan aki, Colombia, Venezuela, ku e tur rondó di nos aki, nos ta dependé hopi di nan ku diferente pida pida kos. Ke men di esei Boneiru ta unu ku ta dependé masha hopi mes paso tur nos hende malunan hopi bia ta einan mayoria ta bai pa bai rekuperá pa nan bai dòkter pa mira pa nan drecha etsetera. Ke men di ta p'esei Colombia ta un lugá hopi hopi speshal pa nos aki na Boneiru. Sí, bin bek shownan. Nos sa ku beisbòl ta grandi grandi ta bai. Nos tin e resultadonan pa bosnan di ayera i weganan pa awe. Tambe standing mi tin pa bosnan. Tambe Conference League tur nos ta bai papia di dje. Ok, ayera Detroit Tigers a dal Guardians ku skor di 6-4. Marlins A dal Padres 2-0. Bon Marlins, ken dushi hombo, sea sosode na Miami. Akinan, Chicago Cubs ta sa di dal Washington National ku skor di 8-6. Nos tin ku New York Yankees a disidí di bati Seattle Mariners ku skor di 4-1. Despues di pèrdè pèrdè, mira aki, el a disidí di lanta kabes. Yankees a lanta kabes aki, shonnan. Hombre, ata otro ku a pèrdè tambe ku nos ta pidi p'e gana tur ora, ku ta Boston Red Sox, pero pero Toronto Blue Jays a gana nan tres, sorry, 5-3. Dus Toronto Blue Jays a dal Boston ku skor di 5-3. Nos tin tambe Atlanta Braves, sí, a sigui gana shonnan. Atlanta Braves a gana Mets ku skor di 4-0, blankeo. Nos tin ku Orleans a sa di dal Minnesota Twins ku skor di 5-2. Bo tin Reds a dal White Sox ku skor di kuater pa sorry 5-4. Aki den nan Reds ta tin mester di 10 inning pa e por a gana e wega, pero el a sali di porta grandi. Tambe nos tin otro ki resultado djayera ku ta St. Louis Cardinals a gana Philadelphia Phillies ku skor di 2-0. Nos tin Los Angeles Angels a gana Texas Rangers ku skor di 3-2. Bo tin Colorado Rockies a dal Arizona Diamondbacks ku skor di 3-2. He e ata otro Tampa Bay shonnan a dal Athletics ku skor di 12-4. E e sei ta skor habri habri Tampa a habri Athletics fe otro. Otro skor grandi San Diego Padres a gana Brewers ku skor di 11-2 shonnan, 11-2 Padres ta dal Brewers. Nos tin San Francisco Giants, despues basta dia sin mira victoria. Bo tin ta dal Astros, ando net Astros homo ku skor di 4-1. Dodgers tabata tin mester di 10 inning pa e por a gana di Kansas City Royals ku skor di 5-4. Ke men di, bo mes sa, Dodgers ki, Los Angeles Dodgers ki ta gana, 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 sigui gana. Ma e biaha ta mester 10 inning si pa e por a sali di e porta grandi. Weganan pa awe. Weganan pa awe, Orleans ta na Twins, Philadelphia ta na Cardinals, bo tin Tampa Bay ta na Athletics, bo tin Rockies ta na Diamondbacks, Astros ta na Giants, Brewers ta na Padres, Guardians ta na Tigers, Pirates ta na Marlins. Ke men di nan ta pegá ku kasa kende nan ku ta na Miami ku ta skucha, nan por bai wak e wega nan. E wega ta kuminsá e wega ta kuminsá seis ora i kuarenta. Dus awor aki mi no ta kòrda ku tin un ora verschil ku Miami. Segun mi tin un ora verschil ku Miami. Nos tin Cubs ta na National, Marlins ta na sorry Mariners ta na Yankees, Red Sox ta na Blue Jays, Mets ta na Braves i nos tin Red nos tin Reds ta na White Sox i Kansas City Royal ta na Los Angeles Dodgers i Texas Rangers ta na Los Angeles Angels. Anto tambe nos tin e standing pa bosnan. E standing, bo tin American i League East. Tampa Bay ta keda na kabes. Tampa Bay a kue e kabes ei no tene duru. Pa manera kos ku ne no ta laga bai, ta te final e ta pasa. Esei ta den sigur. Nos tin New York Yankees ta siguiele, Boston Red Sox ta di tres, Baltimore Orioles ta di kuater i Toronto Blue Jays den bòm. Den American League Central nos tin Chicago White Sox ta na kabes, Detroit Tigers, di dos, Minnesota Twins di tres, Cleveland Guardians ta di kuater i den bòm ta Kansas City Royals. American League West, bo tin Houston Astros ta na promé lugá, Texas Rangers ta siguiele di dos i Seattle Mariners ta na di tres, tambe Athletics ta na di kuater i Los Angeles Angels den bòm. Nos ta pasa pa National League East. Bo tin National League East, nos tin Atlanta Braves ta den kabes solido ki, rumannan. El a hala kita bai. Ora ki hopi kon mester pasa pa e por kai bek. Philadelphia Phillies ta na number dos, Miami Marlins number tres, luchando pa kue e wild card. Ta posibel komo mihó number tres. Bo tin Washington National ta di kuater i New York Mets den bòm. National League Central, Milwaukee Brewers ta na promé lugá. Chicago Cubs di dos, Saint Louis Cardinals di tres, Cincinnati Reds ta di kuater i den bòm ta Pittsburgh Pirates. Nos tin National League West. Ei den nan manera kustumber, Los Angeles Dodgers ta na kabes den kabes i Arizona Diamondbacks a sigui, San Diego Padres di tres i San Francisco Giants di kuater i den bòm nos tin Colorado Rockies. Esei ta beisbòl shownan di Grandes Liga. Bo mes sa, esnan ku gusta beisbòl òf ku gusta deporte por sigui esaki semper semper riba diferente kanalnan bo por haña nan, bo por wak e weganan dushi dushi asina aki. Nos tabata tin ayera den Conference League nos tabata tin dos wega. E weganan tabata Apelon a hunga kontra Brann, esei Brann a dal Apelon ku Apelon ku skor di 2-4. Nos tabata tin tambe Sofia a enfrenta Panathinaikos, Panathinaikos a dal Sofia ku skor di 2-1. Awe Tin wega, tin tres wega, nan ta den kaba, nan tin dieshete ku diesinku minüt nan ta hungando kaba i bo tin Kopenhaven e ta ganando di Debrecen ku skor di 1-0 i tambe bo tin Katowice ta hungando kontra Hapoel Tel Aviv. Ey, e nomber straño cu dificil pa no lesa, pero nos ta lesa nan si, shownan. Es wega ta sero sero, tambe bo tin Rapid Wien contra, bo tin Rapid Wien contra Paide, esey ta sero sero tambe. Anto mañan cu Dios ke tambe nan tin wega, mañan nan ta cera, mañan nan ta hunga ultimo wega, despues pa nan bay wak ken ta sali tur esnan cu ta clasifica pa bay den e pot pa loting. Hombre, cos ta hot eynanan. Verder pa na Boneiru, nan sigui na Boneiru no tin deporte. N'e momento ki kosnan ta pará ketu den tur gremio mes, ya, bo ta komprendé ku fakansi te e fakansi ta den ku weganan di skolar ku eseinan ta bira fèrfelu, tur kos a fakansi plannan a kaba, ke men di awor aki ta wara nos ta wara skol kuminsá bèk pa nos bai. Ayer mi tabata tin Frenson Bernabela Pa asuntu di refli, José sa kaminda ku el a bai San Domingo, ayer el a konta diferente pida kos, anto un kos maya hopi great ku e ke ku e e tin un plan kaminda ku e ke bai skol pa bai purba moda di Kweek reflinan, muchanan hasi muchanan interesante, interesado pa bira refli, paso ku bo mir'é bon den futbòl ta fèrfelu pa nos yega, debí ku nos no por bai FIFA, pero. Nos no ta miembro di FIFA, despensa, pero como refli si tin canalnan cu nos por yega hopi leuchonan, esey ta via Aruba of Corsou of laga no bisa Hulanda, tur eseynan nos por yega super hopi leu. Ato esey ta hopi bon, e mes ta bringando pa yega leu, esey mi ta masha masha contento cune, e tin mi sosten, e tin Shen shen di mi parti mi ta bis'é éxito mi ruman éxito sigui lucha sigui train sigui platform sigui buska weganan pa bo bai fluit den exterior na Kòrsou na Aruba sigui bai etcetera ku bo tin kontakto bai p'e tene ki bon sa nunka kon leu bo ta yega ku bo ke sa unda bo ta yega bo tin ku traha. Si bo no traha, sigur sigur bo no ta yega. Kiko ku bo ke hasi, bo mester traha p'e. M'a haña informashon shonnan di Boneiru. Mane, mane bosnan sa ku ora nos bin Boneiru, mi ta, mi, mi ta tene mi kurason tin ora paso ta ko fèrfelu so tin ku konta, ta ko fèrfelu so tin ku informá, ta ko fèrfelu so ta drenta. E ko positivo nan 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 teima pero bo sa bo tin bai buska nan e ta mane un vrumin ariba un bolo e e kos bon e ko e bolo ta e ko mal anto un vrumin riba dje esei ta e kos bon ferfelu pa bo haña e vrumin ei tin ora pero en todo kaso. Maña e informacion di volleyball y esun di FFB nan tur dos ta parecido na otro. Locual cu ta pasa ta cu volleyball, volleyball a lanta un directiva. Tin un directiva pero shonan aki nana no ta Concacaf, aki ta Casova. Casova no ta reconoce. E direktiva ku tin. Úniko direktiva ku Kasova ta rekonosé ta esun ku tabata tei. Anto mester pasa dos kos, òf e direktiva djawo tin ku join òf. Mi no sa uni of yega se acerca otro pa un overdracht di e bieu pa oficialisa esun cu tin awor pa Casofa, pa Casofa bo mes sa por duna tur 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 cosnan cu na tin cu duna. Den volleyball mi no sa precies kico nos tin a esey, nos tin cu punta Joe, nos tin paso Joe cu Gisette esun ku por konta nos tur kos di vòlibòl, tur tur kos. Anyhow, dus esei ta pasando awor aki ku nan no por, e direktiva ku a lanta no por hasi nèt nèt nada ofisial. Wak, bo por organisá turnooi, bo, pero ègt un kampionato ku bo ta bisa e ta rekonosé, esei no por na e momento aki segun mi ta komprondé. Mester bin aserkamentu di e dos direktivanan, esun di ku tabata tei i esun ku a lanta awor aki, pa asina bo haña e overdracht. Mienterstanto ku no tin esei, Kasova ta bisa bo, Mi no ta parti yun pan ku bo. Anto esei ta un kon masha masha ferfelu. M'a komprendé otro banda den medalia. Otro banda den medalia ta bisa, si Kasova mester por bai rekonosé e direktiva nobo, E ora ei e direktiva nobo mester bai Kamer van Koophandel, e mester traha statuto, e mester traha huishoudelijke reglement, e mester tin tur su kosnan. Ku Kasova ta bisa mesun ko ku Concacaf ta bisa FFB òf futbòl di Boneiru, mesun kos tin ku pasa. Anto esei, ora ku ne bai Kamer van Koophandel, el a eligí su direktiva, e tin su statuto, huishoudelijk reglement, tur e rekesitanan ei, tur e pida pida kosnan ei, anto e ora ei nan por bin rekonosé e direktiva pa asina kos sigui kana ofisial. Tende bon ki mi ta bisa atrobe, ofisial. Dus e ora ei nos por tin un kampeonato serio di vòlibal na Boneiru. Anto ora ku mi papia di vòli, pasobra mi tabata bisa, ai Boneiru no tin nada. Anto e ora ei mi a haña yamada kaminda bisa, si, Boneiru tin kos ta pasando, tin kos kayente. Awor kiko ta kayente anto maya e informashon di vòli. Anto di otro banda, di otro un banda nos ta bai riba Concacaf, pasobra mi ta tende hopi, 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 hopi komentario, pensamentu, dise ku dasa den medianan sosial i mi ta skucha tur tur hende ku ta papia di esaki tambe na radio. Tantu di interino i esnan ku a saliendo a keda ketu, nan no ta papia, pero ta nan nan mester, nada otro. Anto mi a disidí di papia un pida chikitu asina aki di e pasado di FFB. E prinsipio nan ta bisa ekipo ta FFB. Si e direktiva di FFB ta malu pa basta tempu, ora ka yega elekshon mi pregunta ta dikon a reeligié? Ta unu. Di dos, den tur banda Ora mi ke men banda, tantu ekiponan i tantu e direktiva tabata tin kosnan ku no ta bai bon. Den tur. Pasobra hopi bia ekiponan ta mustra dedo i mustra dedo, ma awe mi ke ilustrá ku ekiponan tambe tin puntonan ku nan tambe faya kuné. Mi ta kuminsá kue un ehèmpel. A bini un par di aña pasá ku e direktiva a pidi ekiponan pa nan traha riba nan club license. Pero te dia djawe dos ekipo tin club license, ku ta Real Rincon i ATC. Nan dos so so tin club license. Anto ora ku bo mira nèt e kek e trekkernan di e. Di e locual cu no ta den ki e catacrismo cu no den ki, no tin club license. Ke men di den bo cas mes bo no ta funciona perfecto. Te pa bo sali bay pafo cu par di cos transparencia, pero ami sin ta kere nada nada den transparencia. Ami no ta kere. Si bo ke, bo bo tin ku prueba mi. Anto e prueba ku nos por haña, oyentenan, tur tur hende ku ta skucha, ta e dieskuater òf ta diesdos puntonan, nan ta papia di un doshei ku nan a bou òp. E doshei ka wòrdu di bou òp dor di ekiponan pa bini kuné. Bin kuné radio, laga nos les'é, laga nos pasa riba dje, laga nos Papia bon di dje, laga no critik'é, laga anyhow loke sea. Dus en bes di ekiponan a uni, reuni pa yuda otro pa nan haña nan club license, no, tur ta move individual. Bo ta haña subgroep den grupo. Anto e ora ei ki ta pasa? Ekiponan ta bringa ora ona uni pa baha un direktiva. Ok, ba bah'é. Kiko wou? Anto no bai vòli bèk. Te mesun kos ta pasa ku futbòl tambe. E mesun kos. Concacaf ora aki tin ku hañ'ele den un situashon ku normalmente no ta pasando den nos den nan den nan ta nan e tres islanan aki so e con e ta pasa. Jammer. Pero bo ta haña cu equiponan ta zundra ki bisa ya bisa bo ta haña tambe e asunto cu a lanta lastu na ai na aki di segunda division primera division of Ken te hunga segunda divishon? Awor bo por bisa esunnan ku ta mas abou riba e nos lista den den kampionato. Pero kon bo ta kuminsá midi esei? Awor, si ekiponan tin ku vota pa un kambio drástiko asina, kua di e ekiponan ku ta mas abou ei lo bai vota pa segunda divishon? Dus nos ta den un vicioso cirkel manera nan ta bisa. Ke men di bon por sali afó pasobra hopi hende ta benta nomber ariba Peru, Young Boys mi ta tende ta kai, ATC mi ta tende pa bai segunda division pasobra semper nan ta den e lastunan. Ok, bo ta kere ku nan ekiponan aki ta vota? Pa bai segunda division? Never! Nan no ta vota. Ariba Peru, mi tin un basta rato ta bisa ora salida di Ariba Peru ta bon. Ariba Peru tabata presta masha masha bon me, pero Ariba Peru a para swak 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 swak, bira hopi swak na dado momento e tabata daña nos campeonato. Hopi hende lo bisa, Rey bo ta papia koe loko, Pasobra ta dikon e ta daña nos kampionato. Mi ta duna ehèmpel dikon e ta daña nos kampionato. Ariba Peru ta asina ku ne ta hunga kontra tim A, awor ke mi ta bisa kua tim, tim A e ta bini, tim A ta batié dies pa nada. Despues e ta hunga kontra tim B, e no ta show up. I ora ku e keda sin presentá, e ta e ta pèrdè pa default. E ekipo BJ ta haña tres punto, tres gol. E tres golnan ei no ta bai riba nòmber di hungadó, e ta bai riba nòmber di e ekipo. Nèchi. Esei ta nifiká ku ta kos ku a pasa. I ta momento ku mi ta kòrda un hungadó a sali gol gather, pero e otro hungadó ku no a haña e oportunidat fèr di hunga e wega kontra Ariba Peru ku na e ekipo a gana pa pa default kaminda ku nan haña tres gol, anto e tres gol a bai riba nòmber di e ekipo. I e hungadó ei por a pasa esun ku a haña a sali goalgetter. Ta un ehèmpel. Esei a pasa. Awor, danki Dios no a pasa lo siguiente. Si e ekipo ku ta na number seis ei e por empatá ku esun ku ta na number shete, Nan ta empatá na punto, anto e falta laga nos bisa un òf dos gol pa e por pasa e number seis, entonces e number shete pasa e number seis na dul saldo. Ki ta pasa ku bo haña ariba Peru? Bo ta haña ariba Peru kibrá, malu, pasobra ta e konan ki ta hechos. No ta no ta no ta koko ami ta ta traha, ta koko a pasa hopi aña. E ta haña e ta haña chèns, e no ta haña chèns pa hinka sinku seis gol pa e por klasifiká, anto e ta kai nèt chikito, e ta haña su tres punto, e numero shete, e ta empatá ku esun na seis, pero esun ku tabata na seis promé tin un gol mas tantu kuné, positif, òf den den men tambe. A teoria e ta keda afó. Bo lo haña problema. Bo lo haña problema. Pasobra e ekipo numero shete ei, e ta bisa no, no esun numero seis si a hunga. E si a golia. E si a haña tur e oportunidat pa ta number seis. Pero ami no a haña e fair chance pa ami demostrá ku ta ami ta esun ku ta yega number seis. Awel, einanan mi ta bin riba e punto, nan ta papia di Luti Balentin. Luti Balentin tabata bon mes. Paso ami a yega bis'é den programa aki diferente bia, tin ku duna, bo tin ku kuminsá duna nan but, bo tin ku kuminsá hasi esaki. Un ta kontra riba Peru mi ta, ni no ta kontra. un ekipo mi ta, ma ta e realidat mi ta purba trese na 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 kla aki pa bosan por reflehá i pensa e sobrá di ekipo i tur hende. Bo ta haña e ora ei ku ya e direktiva nobo ku bini. E si ta bai hanter tur esakinan, duna nan but, si nan no drecha, esei mi ta papia, si nan no drecha, kore ku nan. Young Boys a sali tremendo, hopi bon, mi a gosa, ma despues Young Boys tambe para baha kaba. Young Boys tambe para baha drasticamente. Jammer, jammer, jammer. Anto esei bo ta bisa ok, bo einan mester bin e parti di promotie degradatie. E koi mester bin anto bo ta mira ken ta degrada, ken ta promove. Anto e ora bo por haña un fair chance ku tur hende ta demostra na unda e mester ta. Anto esei e direktiva nobo mester bin kuné. Kuminsá di laga nos bisa nos te mantené esun ku e promé seisnan ta sigui laga nos bisa promé divishon, segundo divishon bo ta haña e sobranan. Anto ora bo por traha bo por traha diesdos 12 ekipo me. Si bo haña un por ehemplo. Ku un ekipo bané den den kos awor aki, den den ke yama den Copa Lito awor aki tin ekipo ku tin mai 20 tim, bo por bin tambe ku laga no bisa Titans unu, Titans grandi, Titans dos, kaminda ku Titans dos ta bai hunga e e segundo divishon, anto eiden nan ta usa nan hungadó, traha nan hungadónan pa por subi. Ku e afsprak si ku bo por haña dos ekipo den e mesun liga. Pero bo ta traha ei bou, bo ta traha bo hungadó, bo hungadó haña lekshon, bo ta laga e draidó wega ei bounan subié bin ora ku ne ta kla, ora ku ne ta fit, ora ku ne tin wedstrijdritme, bo ta tresé den grandi. Ta e ideanan. Hopi yammer mi ta haña pa Young Boys. Sin gaña, esei un di modi hasi. Shonnan, mi a kere ku mi ta kab'é, pero mi no a kab'é. Nos a yega te aki nanan, mi tin ku bisa danki pa a skucha i purba reflehá riba lokualnan ku mi a trese padilanti, pasobra ta kon nan ku mi ta lesa di diferente pais, anto kon nan ta drech'ele, anto ta p'esei mi ta bisa e wil E tei kaba drai no mester draie i n'e momento ki mi ta haña lastima mi tin ku bisa ku kos ta pará ketu sin nodi. Ok shownan te mañan ku Dios ke ku nos kolega Renny Winklaar. Ay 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 12 44 shonnan ora tin hende come caba pero esnan cu ainda ta pensa kico nan ta come na unda nan ta come con nan ta come tin un caminda na Boneiru ora aki cu ta ofrece bo Dushi dushi kuminda anto esei ta na Omiras. Omiras ta bek for di vakansi shonnan. Awe nan tin pa bo e lasaña di karni. Ai esta dushi. Balchi buni shonnan. Mochi pikuditu. Ai e no ko krioyonan. I i. Mira aki. Yega. Yega wak bo balchi di pikudi sorry bo mochi di pikudito i bo balchi di buni. Esta dushi no. Ba tambe nan tin chicken cut small tur eseinan nan tin he kabes i sopi bo tin tambe sopi kabes sopi kabritu tur e sopinan ei tambe bo tin pa bo tira den kurp ei kente ardunan bo sa tin ora mas e ta kayente no pero e ardunan ta un tiki friu anto bo tira e sopi den e ta kenta pa den tambe mira aki esei tur. Tur esakinan bo por haña nan, sea aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea ku su spinasie, bo mes sa e ko bèrdè ya, masha dushi mes, bèrdura herebé òf salada bèrdè, tambe tin galiña hasá, bo tin pork chop hasá, tur eseinan bo tin, bo por yama òf app Tambe na number telefon shete ochenta binti ocho ochenta, shete ochenta binti ocho ochenta, tambe nan ta nan ta deliver nan kuminda o mir ta deliver kuminda via EAA Transport, esei su number telefon ta sinku dos bia nuebe. Shete nuebe seis, binti ocho, binti seis, Nan ta trese kuminda te kaminda ku bo ta kòrda bo tin ku paga e fee di transpòrt, sí, e style di delivery. Esei ta un miras. Yega, yega, shonnan. He e, ata otro ki Punta Blanco Chicken Farm, Wing, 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 wing webu, wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler, shonnan. Tres galiña, dies dòler. Anto, tambe Wing tin su webunan den tur establementu di Boneiru, kaminda ku bo ta bai kumpra nan. I Wing a bisa nos, Kòrda bisa mi oyentenan ku. Sostené empresa lokal pasobra si nos mes no sostené ta ken ta sostené shonnan no me ku no me ke tu bai wing di Punta Blanco Chicken Farm. Bo tin tambe ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuatro ora pa dia for di shetor te den oranan di anochi di djaluna pa djadumingu. Servisio di chupa e berput yené numa kome na Omiras yené e berput numa tende ki Flamingo Heavy Equipment ta sòru pa limpi'é limpi limpi pa bo. Tambe nan ta laba e bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, binti sinku sinkuenta i sinku òf shete ocho sinku, trinta i shete, sero tres, tambe shete shen kuarenta, shete shen seis kuater, setenta i nuebe. Mira aki, esei ta Flamingo Heavy Equipment. Eiaiaiaiai, bo ke mira shelu bira kla shonnan? Un ta problema. Di seis di sèptèmber ku Dios su poder nos ta hasi shelu bira kla pa henter Boneiru. Mira aki, esei ta un vuurwerk show di Rey Fireworks. Bo mes sa, si bo ke tira un dushi dushi i bunita show yen yen di koló, kolorido, Ku kos ta bai bin hasi shelu bira kla, tende ki bo tin ku tuma kontakto ku Rey Fireworks, Rey Finis, na numero telefon shete ocho sinku, nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku, sero tres setenta, anto bo ta palabrá kuné. Si bo ta kasa. Bo por bel rei. Si bo tin actividad grandi, bo por bel rei. Quinceañera, bel rei. Tende ki bo ta baha cu pensioen, bo ke haci un cos great. Mira ki, bo ta yama rei, nos ta tira un vuurwerk show, nos ta haci shelu bira cla cla. Anto esnan cu tin pensa di parti, e e, ora bo pidi un show aki, bo bay mira show asina aki. Bo ta mira e show asina aki, bo ta bisa, No, papi, love, e show aki ta duna mi mas amor pa bo ku nunka mas mi lo gaba. Kibra e papel ei, tir'é for den fon di lamaya numa. Mira aki, esei ta Rey Fireworks Shownan te mañan ku Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo ke invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Isla encantador mane un tesoro bon skondí, un hoya hopi balioso ku a wòrdu deskubrí. Su trankilidat ta un sekreto di bèrdat, kubrí di naturalesa rondoná di laman. Hopi di su hendenan a bai otro lugá en buska di un futuro i pa sigui progresá. A laga nan rais ku tristesa atras, kisas nan no a kere den su kapasidat. Awor ku Boneiru ta den bista di mundu, E luga perfecto pa inverti. Awor cu Boneiru ta den su desaroyo, e kier tur su hendenan bini bek cerca dje. Boneriano bini bek, Boneiru mester di bo. Su cultura ta yama bo, su economia ta yora bo. E turista ke saluda bo, e ta puntra un daba bai. Papiamentu ta na peliger, bini bek nos rescate. Boneriano, bingo isla bek. Boneiru mester di bo. Mi por comprende cu e fo tin mas pa ofrece, pero paz y tranquilidad ta kinan so bo tine. No ta importa con leu bo por ta, bo mente y curason ta na nos isla stima. Awor cu Boneiru ta den bista di mundu, e luga perfecto pa inverti. Awor cu Boneiru ta den su desaroyo, e kier tur su hendenan bini bek cerca dje. Boneriano bini bek, Boneiru mester di bo. Su cultura ta yama bo, su economia ta yora bo. E turista ke saluda bo, e ta puntra un daba bai. Papiamentu ta na peliger, bini bek nos rescate. Boneriano, bin bo isla bek. Boneiru mester di bo. Abo sa e balor di nos isla, su historia, su cultura y su pueblo. Seru Largu, Lac Mangazini Rey, ta parti di nos orguyo, di nos rais, nos rais. Boneriano bini bek, Boneiru mester di bo, su cultura ta yama bo, su economia. Dikon nos na Boneiru mester traha kuarenta ora pa siman, miéntras ku funshonarionan públiko ta traha 36 ora? Nos ta kere den igualdat, derecho igual i kondishonnan laboral hustu. E preshon den sektor di kuido na Boneiru, Sint Eustatius i Saba ta haltu i e kondishonnan laboral mester mehorá. Awor ta ora pa nos trahadónan den kuido risibí e rekonosementu ku nan meresé. Nos ta eksigí 36 ora di trabou pa siman manteniendo mesun salario i penshun. Por esaki nos ta yama bo pa e manifestashon pa e cao di kuido di Boneiru, Sint Eustatius i Saba, dje sinku di ougùstùs, kuator di atardi, kurá di kas sindikal AFBW. Bisti un kamisa òf paña blanku i bini ku bo famia i tur hende ku ta sostené nos kousa. Huntu ku Sint Eustatius i Saba nos ta fuerte. 36 ora, mesun salario, mesun penshun. AFBW Boneiru ta konta riba bo presensia. Bo presensia ta hasi impakto. Huntu nos ta bringa pa un futuro mas hustu. Spar, Web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos stepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubidá kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda ta swipe. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, hòspital, prizòn i santana. Na hòspital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union. Pa kump. Televidentesnan, oyentesnan, bon tardi. Kon ta ku bosnan awe riba djamars djesun di augustus? Aki ta ku Naidy Cicilia den bosnan i nos programa Biba den Union. Pa nos ranka sali nos ta bisa semper esun ku a tin un pèrdida hopi hopi forsa i kondolensia, pa esun ku ta malu pronto rekuperashon i pa esun ku a kumpli un aña awe den mesun rosea masha masha pabien hopi aña mas di bida, amor, bendishon, salud. Awe nos a bòlte pero nos ta tur ta keda riba mesun balansa tur kos bon. Nos ta spera ku bo a yena e barika. Na Hulanda ya ta nochi. Bon nochi pa bosnan tambe ku ta huntu ku nos den sintonia, manera semper. I Aruba, Kòrsou, Boneiru, tur kaminda ku bosnan ta, bon tardi, bon tardi. Nos ta e bèk i awe nos tin un invitado. Bosa mes ta mira e kara, mevrouw Jolinda Craane, ku nos a topa otro dia nuebe di juli, nos a tin nos eerste kennismakinggesprek, ku nos a sera konosí ku otro na Karels Beach i nos a plan un afspraak in, ante tambe ta para habrí pa e por bin duna un parti di su banda i edifikashon, biba den union i konektá ku bo mes i ku su mes. Bon tardi, Jolinda, danki pa aseptá e invitashon. Mi ta kontentu ku bo ta aki nanan. Lo bo por deskribí e palabra i duna e saludonan bo mes? Bon tardi, Naidi. Masha, masha danki pa e invitashon. Bèrdat Luna pasá nos a sera konosí ku otro. Anto ya, esei tabata un gesprek hopi leuk tambe. Wow, down to earth. I ya, e dia bo a konta mi di bo programa, bo a invitá mi bin, anto gustosamente mi te akinan awe pa papia ku bo. Danki. Dus ik, I'm excited. Si, mi too. Si. Ya. Si bo tende e palabra konekshon, kiko e tseki ta? Primeramente, bo sa, ora mi tende e palabra konekshon, mi ta pensa riba e konekshon spiritual. Ai, bunita. Mi mes tabata tin e privilegio pa a lanta den un kas kristian, evangelio eigenlijk. I for di chikitu bayendo iglesia bo ta tende predikashi, bo ta anke bo ta hungando pasa bo e banki, tòg algu ta keda konektá den bo mente. Anto despues na edat mas grandi, eksperensiando bida ban bisa, bo ta ripará kon importante ta pa bo tin un konekshon spiritual ku ku Dios, ku por ta bo red thread, bo bo liña kòrá den bida, ku apesar di hopi desafio ku nos Tin e privilegio pa pasa, nos por bin bek riba esei mas ora dikon mi ta bisa privilegio, apesar di kosnan ku nos ta pasa den dje den bida, si bo tin un un konekshon spiritual òf bo tin un liña kòrá ku ta guia bo, algu pa bo wanta na ne, tur kos ta sali bon na final. Awel si, esei ta un bèrdat. Deskribí bo mes komo un boneriano. Como boneriano, wow! Mi ta masha orguyoso di ta boneriano. Anto mi ta sinti na mismo momento tambe un obligacion cu pa cu esey cu di tur caminda cu bo por a nace, Dios a scoge pa laga bo nace aki. Dus pa mi esey ta algo grandi, anto esey ta contribui tambe na tur dia e escoho. Konsiente pa por traha pa Boneiru. Sí, pa sta un boneriano pa mi ta nifiká tambe ku ami tin masha apresio pa nos himno. E boneriano ta hende humilde. Trahadó tambe. Manera ami a lanta mira e boneriano ku tiki nos ta hasi hopi i semper mi ta kere, anto no Boneiru so den esaki spesifik, pero den nos área, den nos islanan mi ta mira ku nos ta hopi, nos tin hopi, komo ta bisa? Abilidat versus pasobra mi a lanta hopi na Hulanda tambe, dus ora mi mira e diferencia di ta un Boneriano, di ta un mucha di un isla chikitu, mi ta ripara ku akinanan dor di sirkumstansha bo ta siña di ta hopi abil den diferente area versus ku na Hulanda dor ku tur kos ta reglá, tur kos ta pre Determiná kaba, hopi bia bo ta haña ku hende ta focus riba un área ke ta profeshonalisá su mes den dje. Pero esei mi ta haña bunita di ta un hende di un isla ku nos por hasi tur kos. Oh, leuk. Leuk pa tende. Bo tende bo bisa obligashon. Bo ta sinti bo komo un boneriano, un obligashon pa bo por yuda e pueblo. Ki bo ke bende ki esei presis? Sí, mi ta sinti, manera mi a bisa, dor ku mundu ta masha grandi, nos tin ocho biyon hende riba mundu, asina tantu lugá, si bo kue e e e e globo, bo ta mira Boneiru di baina, bo ta mira e mes komo un punta chikitu. Anto pa bo tin e privilegio di a lanta riba un isla chikitu asina insignifikante eigenlijk den bista di otro. Pero ku nèt nos ta asina bendishoná ku nos no ta den, nos no ta kai den e área di orkan. E temperatura ta henter aña dor tremendo. Nos tin un laman asina bunita, nos tin asina tantu bendishon riba e isla aki ku pa ta parti di esei mi ta haña ya bo tin un obligashon pa kontribuí pa mañan ku Dios ke bo bai lag'é un tiki mas mihó ku abo yega hañ'é, bo a bisa. Anto bo ke menti mas tantu ku ora bo bai lag'é ku ora ku nos fayesé? Sí, sí, sí. Dus sí, mi ta kere, foral si bo tende hende grandi papia, ora bo puntra nan, ora nan wak bek riba nan bida, kiko nan ta lamentá mas tantu. Anto hopi bia nan kontesta ta lokual ku nan no a hasi. Hopi bia nos tur ta hasi fayo, nos tur ta skohe hasi eskohonan robes den bida, pero hopi bia na final di bo bida no ta e eskohonan robes ku bo a hasi, Ta loke hende ta lamentá. Hopi bia ta eskoho ku bo no tribi hasi, hende ta lamentá. Dus ta p'esei, siendo un boneriano, ami lo tribi hasi de todo pa Boneiru tambe, anto ora mi sa sigur ku at least mi a purba. Ya, ok. Oh, bunito. Unda bo a e motivashon ei? E motivashon ei? Esei ta un pregunta spesifik. Bo sa, mi ta kòrda bèk riba mi hobentut, anto mi ta ègt muchi playa pabou pegá aki Malanta. Anto mi hendenan, mi desendientenan ta ègt hende di playa, dus di parti di mi tata, di playa pabou. Anto mi ta kòrda komo mucha biba den playa pabou kiso mi mayornan tabata konstruyendo nan kas. Ta djis un kaya mi ta tin krusa, anto mi ta yega serka mi wela ku mi welo. Dus ègt den laman e tempu ei no ta tin ni e bulevar ainda. Dus ta ègt bo sa e banda skuin ta tin ku e botonan pará asina. Anto ta djis einan, anto komo mucha chikitu Bonaire ta hopi mas safe tambe tempu ei. No ta tin tantu outo, no tin tantu hende tampoko. Dus bo ta kana den bario trankil. Anto ku mi sinku aña mi mayornan a hasi e eskoho pa nos bai biba Hulanda. Anto pa mi e momento ei tabata ègt un cultuurshock. E friu, e tantu pañanan ku bo mester bisti, bo tin bo famia mas rònt di bo. Anto ya, mi mama na e momento ei a splika mi, pasobra mi tabata ègt rabia, rabia ku diripiente mester bisti trui ku kos ta hinka mi. Mi ta kòrda e momento ègt manera ayera. Anto. Mi ta puntra e mama di como a trece mi na e lugar aki, mi no gusta e lugar aki. Entonces mi sa mi ya na Hulanda tin miyon oportunidad. Anto for di e e momento ey siendo muchi cinco aña echt e cos a a trigger cerca mi cu mi di cu ora mi bira grandi mi ke contribui pa drecha e situacion na Boneiru pa yun mucha mas di Boneiru no mester bay fo'i Boneiru. Oh, bunita. Entonces for di e tempo ey esey. Banda di mi konekshon spiritual esei tambe bira un rode draad den mi bida ku semper esei a keda komo un obligashon ku mi a buta riba mi mes ku mi mester kumpli kuné. Ok. Pero e ta algu ku ta keda gewoon si pa bo mes pa bo pone hopi druk riba bo mes òf bo sinti ègt ku no tin ora bo por laga bai e obligashon. E obligashon ta Sona manera mi tin ku mete. E ta e ta sinti e ta sinti un diki asina. E ta sinti ègt manera sí e ta un promesa ku mi a hasi na Ku bo mes. na mi mes anto na Dios tambe. Dus mi ta sinti ku ta algu ku mi tin ku kumpli kuné. Korekto. Sí sí sí. Dus mi no sa den ki forma pero si mi wòrdu permití pa kontribuí na algu, dan graag mi ta hasiel pa pa Boneiru, sí. Ok, bunito pa tende. Anto ku kua edat bo a regresá bèk kas? Mi mayornan a bin bèk dia mi ta tin diestres aña, dus obligatoriamente den momento ei mi mester lo bin bèk ku nan. Atrobe obligá? Sí, sí, sí. Pasobra ya, ora bo tin diestres aña bo no tin eskoho, bo por keda. Sí, bo ta minderjarig. Sí, anto net ya n'e momento ei tòg ta un edat krusial, no? So bo tin bo friends na ya nan, dus ta tòg weer een overslag, pero mi ta, I am up for a challenge. Dus no ta algu ku mi a hesitate muchu riba dje. Ok, si ta esaki nos tin ku hasi, nos ta hasi. Pero na e momento ei tabata e e e momento di bin bek tabata tòg difísil pa mi paso mi no por a haña aansluiting ku skol aki na dor ku e temporada ei Boneiru ta konosé te hafo. Anto na e momento ei ya kaba m'a kuminsá na gymnasium na Hulanda anto m'a bin bek pero e aansluiting no ta tei anto ya e manera ku mi a kustumá tambe no ta tin ègt aansluiting akinan. Dus despues di un dos siman ku mi a bai skol, mi mayornan a skohe pa homeschooling, dus mi a hasi homeschooling un temporada. Despues mi a bai bek SGBC un temporada kòrtiku pa wiskunde, pa diferente kosnan. Despues nan a plasa mi bek huntu ku mi muchanan di mi edat, pero masha kòrtiku. Despues mi a bai ku dieseis aña mi a bai Hulanda bek. Bek, oké. Sí, sí, dus Di diestres pa dieseis aña bo misa m'a biba un rato trobe na Boneiru. Den playa pa bo atrobe. Ai dushi. Tanti laman. Si, si, si. Anto e ya despues m'a bai kaba skol na Hulanda, kuminsá studia na Hulanda, anto ku binti un aña m'a bolbe regresá. Paso semper mi ta na Hulanda e kos ta keda knak tok ku. This is, esaki no ta mi cas, mi no ta sinti, bo sa, anke cu m'a lanta ya mi tin bon memoria na Hulanda, pero toch e no ta sinti cu ta kinan mi lombrishi ta dera. Pero mi ta comprende, pasobra si bo custuma canti awa, no ta cana yega seca wela cu welo, asina facil, anto cana den piedranan, ta ta cosnan Ta con, diferente, si, si, hopi si, diferente. si, e sintimento cu bo ta, bo ta echt. Ardu, mi sa si esei ta un palabra na papiamentu, bo ta really ground ora bo ta kana den santu, bo sa, bo ta ègt sinti bo konektá ku e Exactamente, ku e konektá ku e lugá. naturalesa. Korekto, sí, sí. Anto ya na Hulanda bo bai kana pia bo. Si ta sol e ta kima bo kayente kayente, bo ta wenta friu friu. Dus, Bèrdat. ya, asina ei. Ok, anto eri despues asina bo a sigui eri bo a bin bo a bai studia bo a bin bek ku 21 aña anto bo a keda gewoon Boneiru te ku awoki. Sí, dus for e temporada ku mi a bini bek sí mi no a verhuis nunka mas. Mi ta biaha hopi si mi gusta biaha. Mi a yega bai pa temporada mas largu tambe afó pero pa biba sí absolutamente awor aki den momento mi absolutamente ku no. Ah ok. Kiko ta bo hobbynan? Mi hobbiesnan. Wow, awendia no tin masha tempu pa hobby. Pero di mi mes semper mi tabata gusta lesa. Mi tabata gusta lesa. Anto mi hobby activo cu mi tin ta mi gusta klim. Bo sa e klimmuurnan? Sí, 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 sí. Esei ta, bo kiko e peso ta bai un tiki ménos, pero pero esei ta ègt mi mi aktivo hòbi, dus un deporte ku mi ta gusta hasi ta ta esei, sí. Oké, bo ta bisa peso, bo stima kome hopi òf? Mi ta ripará ku despues di un sierto edat bo tin ku kuminsá lèt òf kiko bo ta kome. Bèrdat. E kilonan semper ora mi ta lantando semper mi ta mane un un toothpick. Antes hè. Antes, pero awor ki si bo tin ku lèt òf riba kiko bo ta kome paso e ta subi pero e ta kita. Awel si. Kiko ta motivá bo den bo bida diario? Kiko ta motivá mi? Esei ta un hopi bon pregunta. Mi ta kere e drive pa cumpli cu e cu e pacto cu mi a cera cu mi mes cu esaki wak algun aña pasa riba vakantie mi a cumpra un buki cu ta papia di ikigai. Ikigai na Japones ta nifica e proposito di biba of algo cu ta duna bo motibu pa biba. Anto mi ta kere cu door cu for di hopi yong Mi a hasi esaki mi propósito, esaki ta mi motibu ègt ku tur dia apesar di tur desafio mi ta lanta fo'i kama anto mi ta desidido pa hasi algu, pa logra algu, pa bo sa esaki ta ègt mi mi rode draad. Bo drive, si. Yes, yes. Mi ta ègt skucha e obligashon, esei, mi ta sinti ègt ku bo ta luchadó, di unda bo tin e lucha ei? Di bo mama, tata, wela, welo? Mi ta kere di tur dos. Ah, ok. Sí, mi ta kere di tur dos. Lamentablemente mi no a conoce mi wela cu welo di parti mama. Nan a fayece prome cu mi a nace. Pero mi ta kere mi mayornan tur dos for di, for di, ya, souiso for di tempo cu ami conoce nan, pero for di storianan cu mi ta tene tambe semper ta dos persona cu a traha masha duro mes. Ok. Y mi mama en particular. Semper un palabra ku el a siña mi ta paso semper mi ta gusta soña kosnan out of the ordinary anto semper mi ta bisa mi yu soña soñonan grandi anto apesar ku algu por parse imposibel mi ta kere dor ku esei ta algu ku el a implanta serka mi esei a keda semper komo algu ku ta bisa mi ok si bo bute bo dilanti si ta un meta ku bo tin si bo. Kere den dje, hasi orashon, you can do it. Pasobra hopi bia mi ta ripará anto si ka nos hóbennan tambe e manera ku nos ta kondishoná nan, enton mi ta masha kouteloso ku esei ku mi mes dos yunan, pa nos no kondishoná nos hóbennan ku ta lantando. Paso Foral si bo pensa ku nos ta traha den semehansa di di Dios, esei ta nifiká ku nos por hopi, nos tin e abilidat pa hasié. Pero for di chikitu ora bo kuminsá ku mucha landa, kuminsá bo, Stòp di hasi esaki! Sta e papia ku e loko! No pensa kiko! No hasi kua! Bo ta kuminsá kondishoná e mucha tiki tiki ku al final su kuadro a bira chikitu di kiko e ta pensa ta posibel si òf no. Anto mi ta purba di semper. Pensa pafó de kaha, anto semper pensa ku si nos ke, nos por. Ah, ok. Dus abo ta hopi mas out of the box. Yes. And we go in and we do it and nos lo bai logra. Anto si along the way nos tin ku ahustá, nos ta ahustá. Pero importante ta pa keep moving forward. Exacto. Si, no para ketu. Si. Otro pregunta mas, kon bo a lanta den bo seno familiar? Bo tin ruman, bo tin. Sí, ami ta esun mas chikitu di tres. Mi ta un tiki un nakomelingetje. Mi ruman hòmber tin dies aña mas grandi ku mi, mi ruman muhé seis. Anto semper mi ruman hòmber tabata manera mi role model. Anto e tambe a kontribuí un gran parti pa forma mi pa ta e persona ku mi ta. Bunita pa bisa. Paso. Anto hopi bia mi ta tene asta meneernan di skol aki nan ta bisa ku e tabata ègt un A student no. Hopi tempu manera mi a komprondé su papel tabata kologá den oula ku e tabata haal de beste cijfers den wiskunde etcetera. Ami no ta bon den wiskunde pero pero den otro kosnan semper el a stimulá mi. Anto mi ta kòrda tempu ku mi tabata hopi chikitu ainda kòrda bo e tin dies aña mas grandi ku mi. Anto mi no ta ni por a lesa ainda, dus mi ta tin cuater aña bai abou souiso. Anto un imagen di dje cu mi ta corda den mi cabes ta cu e ta drumi lesa su stripboeknan, Suske en Wiske, Kuifje, ke cosnan. Anto mi ta bay drumi ban di dje, anto mi ta mimic su gedrag, no? Anto asina el a haci mi curioso pa siña semper mas tambe. Anto e ta riba e ta bisa. Ki bo ta hari? So, e ta hari, e ta lesa, anto e ta hari. Anto ami ta trui banichi, mi tabata bati man abou harimentu. Anto e ta bisa mi, ta kiko bo ta hari? Anto asina semper kopiando su, su, su komportashon, asina semper esei a, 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 a motivá mi pa semper siña mas, pa hasi mas. Anto, ya, e ta Bon, ègt. leuk pa tende ku bo a ña di un parti di Bruma Humber. Sigur, sigur, ya. Anto for de rest kon Bo ta haña abo mes komo mama boneriano aki na nan? Kon bo ta ervaar e parti ei? Komo mama? Si. Mi mi tin un bendishon ku mi yunan. Mi yunan ta masha fásil den den nan komportashon. Mi ta kere hopi ku. Loke mi ta mira ta den nos manera di cria nos yunan ta cu hopi bia nos ora nos yunan ta chikito nos ta permiti nan hopi cos. Anto n'e momento ey bo no ta sintié, pero ora nan bira grandi bo ta bay haña bo tin cu corigi mucho mas. Y siendo cu bewust semper mi a scoge pa dia mi yunan ta chikito pa corigi nan, pa bisa nan kiko ta e kuadro ku ta aseptabel pa nan aktua den dje. Anto esei ta fasilitá awor aki ku nan sa kaba. Dus awor aki ku nan ta teenager ta hasi e trabou di mama muchu mas fásil pasobra awor aki mas bien ta un konsehero bo ta bira. Anto mi ta sinti ku yu ta un regalo. Bo tin e privilegio di duna aporte na Sernan na personanan ku lo ta parti di komunidat mañan ku Dios ke. Anto si bo no hasi bo parti, bo responsabilidat primordial den esaki, mañan Dios ke e komunidat ku nos tin ta pa nos nos kulpa. Hopi bia nos ta wak e hobentut nos ta bisa no nan ta komportá malu, nan ta hasi kiko, nan ta hasi kua. Pero e fayo ta kuminsá fo'i ora ku nan ta chikitu ku nan Hasi algu fo'i sla, anto nos ta hari bisa, ai, ta koe mucha, ai, ta kiko, ai, el a kome di mas, a ta problema, ta kiko, pero ta fo'i chikitu bo mester siña nan ku asina ki si ta aseptabel, asina no, pasobra ta ora nan ta chikitu, nan ta tum'é tambe, anto nan ta, bo por moldia nan manera klei, pero eenmaal ku nan bira grandi. Ta konflikto bo ta buska si e momento ei si nunka nan a siña otro e momento ei bo bai purba bo ta druk riba nan oprimí algo ku ya kaba nan a forma diferente kaba dus mi ta hopi kontento hopi gradisido ku dia nan tabata chikitu mi tabata tin e tempu tambe i e dedikashon pa por a hinka den nan ku awor aki mi tin dos Ser humano tremendo cu ta acompaña mi den bida. Kico nan ta, muhe o homber? Un mucha homber y mucha muhe. Oh, great. Si, si. Dus, Bonito pa tende. Anto nan ta echt mi travel buddies. Nos ta travel around. Nan ta hunto. Si, Oh, si. wat leuk. Dus nos ta biaha hopi hunto. Anto mi ta, e prome biaha cu mi a bay biaha cu nan dos so, mi a haña basta spannend. Pasobra nan tabata un tiki mas yong. Anto mi ta mane, uh, con e coki ta bay? Pero tabata asina tremendo cu Kada lugá ku nos yega ku nos no konosé, ku nunka ántes nos a bai, nos tabata ègt un tim. Nan mes ta, Mama, riba e bòrchi ki tin tal i tal, skibi por ta ta otro un lenguahe mi, pero nan ta figure it out. Anto tambe e parti di di e konfiansa den E Ser Supremo, den den Cristo ta hinká den nan kaba ku nan ta bisa, Mama, no wòri, nos ta hasi bon pa hende, e ta bin bèk dje banda. Dus weet je, ègt un, ègt un sinergia masha dushi mes mi tin ku ku nan. Hopi Boso great. ta bai misa tambe? Sí, sí, sí. Sí, esei mi ta haña hopi importante pa nan tin e base ku ami mes a lanta kuné tambe. Manera mi a bisa, mi ta kere nos tur tin nos cruz ta carga, nos tur a pasa den cosnan den bida, pero semper pa mi pa tin e base, e base Cristian pa mi por fall back riba dje semper a yuda mi pasa dor di tur desafio cu n'e momento ey bo no ta comprende dicon bo ta permiti pa pasa den cos bo bisa ma Dios no ta suficiente pero despues bo ta bin comprende ta dicon anto ta p'esey e ora mi a bisa ta un privilegio pa pasa dor di cosnan menos great den bida paso a lo largo bo ta bay comprende ta ki crecemento bo a pasa den kico e E proseso ku bo a pasa den a añadí na bo bida en general. Anto e base ei mi ke pa nan tin tambe. Pasobra mi ta bisa nan, awe mama ta ei, mama no sa si ta ei mañan. Pero si nan tin e base, ami ta bai. Pero Cristo Jesus si ta keda. Bunita. Si no, sigur, sigur, si ta sigur. Un pregunta, bo ta rekonosé ku por tin mayornan ku si ta inkonsiente di e parti ku bo a menshoná awor ei Over di si nan hari otro of hasi un cherchi, bo ta bisa ay no wòri of si yu kome hopi no wòri. Abo ta rekonosé ku dor ku abo a biba den eksterior, pafó, bo tin un otro tipo di konosimentu, ta tambe dor ku bo a haña enseñansa. Bo ta rekonosé esaki na Boneiru? Mi no ta kere ta zozeer dor ku mi a biba den eksterior, pasobra si mi wak aktualmente, Si mi wak e hobentut di por ehèmpel Hulanda, laat mi tuma Hulanda komo ehèmpel pasobra hopi bia ta einan nos ta nos ta wak nos referensia, mi ta haña ku nos hobentut tòg tin mion norma i balor ku na Hulanda. Na Hulanda mi ta haña ku e manera di pensa a bira hopi habrí. Anto mi ta mira un diferencia grandi entre con nos mayornan a lanta nos, en general no, no Hulanda so, pero kinan tambe, anto cu e manera habri cu awor aki e generacion di mayornan awor ta scoge pa lanta nan yunan. Pasobra nos ta kere cu mas espacio bo duna un yu p'e desaroya, esey lo ta miyon p'e. Pero eigenlijk loke nos ta hasi ta ta crea confusion den e muchanan. Paso un cuadro no necesariamente ta limita un hende. Un cuadro hopi bia ta bisa un hende te aki y no mas leu. Pero esey ta nifica ke por yega te na final de cuadro si. Y siendo cu si bo no duna un hende cuadro, hopi bia ta keda mei mei Tu confundí en sa cua banda e por bay ni te caminda e por yega paso e no tin e cuadro. Dus hopi bia nos ta pensa di haci algo bon pero eigenlijk ta mas daño nos ta crea cerca nos hobentud asina. Anto esey mi ta sinti cu na Hulanda ta mucho mas cu aki na nan. Ok. Lo bo tin un voorbeeld specifico di e cuadro cu bo splicando? Bo por ilustr'é? Sí. Por ehèmpel, e manera ku pa nos akinan ta aseptá kon pa deal ku otro hende. Bo programa yama Biba den den Union. Akinan nos sa te ainda ku bo tin mester tin sierto rèspèt pa hende grandi. Menos ku antes, pero bo ta bo ta perkurá pa bo próhimo, bo ta duna preferensia kaminda por. Ke men di nos tin un kuadro di norma i balor kon ta atendé ku otro. Anto mi ta sinti esei muchu ménos na Hulanda, por ehèmpel. Tur komportashon ta aseptá, tur kos ta. Anto si bo pèrdè esei fo'i bista ku si bo no ta Ker mas pa e ser banda di bo, e ora bo ta liber pa hasi daño tambe na un otro persona. Anto algu masha simpel ku esei mi ta ripará akinan, anto foral serka nos hende grandinan tambe ku banda di norma i balor nos tin leinan tambe ku hopi bia ta derivá for di norma i balornan. Leinan hopi bia ta kuminsá for den base di kon nos ta atendé ku otro, kiko nos ta haña ta Ta ok pa hasi si of no? Anto eseinan despues di tempu ta bira lei skirbí. Anto si mi tuma por ehèmpel e simpel echo di libertat di ekspreshon. Hopi bia hende ta lubidá ku bo libertat di ekspreshon ta terminá kaminda Mi libertat i siguridat ta kuminsá. Anto, foral awor aki dor di social media ku kosnan asina bo ta ripará ku hendenan no tin yun eskrúpulo mas, ta blèr nan ta blèr, ta hasi nan ta hasi, sin rekonosé ki daño nan ta hasi na un persona. Paso hopi bia bo tin komentario òf algu riba un hende ku bo no ni konosé. Ta bo opinion abo tras di bo skèrm, paso ta fásil, paso ta safe bo ta ekspresá bo mes, kual bo tin e libertat pa hasi. Pero tras di scherm ei ta un ser bibu tin, ta un hende ku su pensamentunan, ta un hende ku famia, ku tin bida, ku tin hopi kos ku ta forma e persona ei. No ta e un punto ku abo tin un opinion riba dje so. Ami ta mira e manera, hende ta manera un siboyo. Un siboyo kada be ku bo kita un lag for di dje ta masha tantu diferente lag tin ku ta hasi e siboyo ei. Toch? Anto hopi bia nos konosé un lag di siboyo, nos ta kere ku nos sa kompletamente ta kiko e siboyo ei ta ta enserá. Anto ántes nos no ta tin esei. Nos tabata muchu mas reservá kon nos ta atendé ku hende. Ántes no ta tin no ta tin device tampoko pa bo sinta safe tras di dje ekspresá bo mes. Anto mi ta kere e konekshon ei nos a pèrdié ku otro. Nos no tin kontakto direkto mas ku otro paso Imposibel mi por sinta dilanti Naidi asina ki ofendele, ku por ta mi no konosé Naidi. I siendo ku patras di un scherm si mi ta mira e intro por ta tabata mi ta bisa ai no yo dja sa ta ken mucha ta kere kiko kua mi tin mi opinion i siendo ku mi no sa mi no konosé bo mi no sa dikon bo ta hasi loke abo ta hasi i kiko ta e e motivashon tras di dje. Bo komprende? Anto mi ta kere esei ta algu ku nos hobentut, nos ku ta grandi a siña nos mes e komportashon, pero nos hobentut no no sa otro. Nan a lanta ku esaki, nan ta na mundu e ta. Sí. Ami mes dor ku mi ta tende bo ta papia over di parti di media etcetera, ami mes tambe ta hopi kouteloso ku e banda ei dikon mi no ke hasi hende daño. Esei ta tur e kos. Gewoon mi no ke hasi hende daño òf skibi algu kiko ku ta pa mi por hurt un persona. Paso manera bo bisa nos no ta papiando over di un computer òf un bòrchi òf un media. Nos ta papiando over di hende. Anto dor di esei tambe hopi bia hendenan ku no por deal ku sierto kosnan ku por ta ta wòrdu skibi di nan. Nan ta bai te na un zelfmoord, dus ku nan por bai hasi un suisidio, nan ta bai sinti nan ménos. Dus esei ta algu ku mi a lanta kuné gewoon, ya, fo'i chikitu mi tambe a lanta ku esei ku, ya, na 2010 mi a traha mi Facebook pa first time. Ami tur hende normal open, mi ta ta pone tur kos, pero nunka hasi un otro daño òf doló. Anto mi ta buta tur mi potretnan ku eseinan, pero mi ta kòrda ku mañana mi tin un problema asina grandi dor di Facebook ku mi a bin pa hasi un entiero aki na Ana. Anto mi a pidi skol pa bin, mi ta ta bibando na Hulanda. Anto despues di entiero nos a bai karnaval, pero ami tabata deal ku emotion hopi aña, prome bia bek na kas despues tantu aña mi so riba un otro edat, mi a bai komo menor di edat, mi a bin bek Como adulto bo sa anto bo ta mane mak mi e cos mi dus bo ta bay gewoon mee paso bo a sinti falta di bo cultura dus mi ta reconoce locual cu bo ta splicando cu bo ta sinti falta bo ke tey bo ke lucha pa bo pueblo cada ken tin otro tipo di perspectiva pero mi ta comprende paso mi tambe a carga esaki pa binti aña largo dus mi ta contento di tey bek na cas pero pa mi bin bek riba e parti ora mi a yega bek Hulanda mi kisa mi yigi conta e storia aki caba. Nan a bisa mi ku mi a un blacklist anto mi no tin mag di bai sigui bai skol. Oh wow. Si, pasobra nan di ku mi bai pa entiero, pero nos a mira bo pone potrèt di karnaval. Anto mi di wow. Ei nada mi di no, nai di. Mi mama tabata, mi defuntu mama tabata asina rabiá. Anto mi sinti ègt un disappointed, pero te ainda mi mes a keda manera huh. Anto e temporada ei, aunke mi ta tin mi edat, mi no ta sa mashá di lei ainda. Des ta yega mi a yega un karta, that's it. Des mi por a bring'é riba otro manera. Pero einan bo ta mira atrobe e lucha di bolbe bai bèk skol, Bai otro caminda, bolbe tende hey blacklist, pero toch despues a haña un scol, anto sigui, sigui te ora cu mi a caba. Keme mi tambe ta un hende cu e determinacion y e confiansa cu bo tin y bo Señor, cada ken ta cargu'e otro manera, anto bo ta hale, pero bai bek na e Facebook riba social media, locual cu bo ta bisando, e coy ta, e ta algo, ami ta haña gewoon horibel pa bo por haci esey. Mi ta prefera pa nos sinta cara a cara, bisa, hey bo sa, Mi ta haña ku bo hasi mi daño na e momento ei, etcetera, pero ami ta hesei mas mion ku plats algu pa loko riba Facebook. Dus esei mes mi no ta hasiel ku un otro, pasobra mi ta ferwagt tampoko ku un otro ta bai hasié ku mi, pero mi a ripará dor ku mi mes ta asina konsiente di lokual ku ami ta bezig kuné, anto eri mi ta vermijd esei kompletamente pa hasi. Pasobra personal ta otro fe riba Facebook. Dus mi ta, mi ta, mi ta, I get it, mi ta komprendé kibo ke men di. Un temporada pasá mi a mira un social experiment ku nan a hasi, un mucha muhé artista, el a skohe pa, mi kier sa ta riba su t-shirt el a skibi, e di, Hasi ku mi lokual ku bo ke. Anto bo ta mir'é nan ta yega serka. Promé nan ta kuminsá lif, por ta nan ta dun'é un sunchi, despues nan ta kuminsá un ta sker su paña un pida, otro ta yega kini pie, otro ta bor'é ku un kos. Dus kada bes bo ta mira ku e kos ta bira mas, e grado di di lef kende nan ta haña ta bira mas bold, anto e e grado di Injury ku nan ta willing pa hasi na e persona aki ta bira mas erg, mas erg, mas erg. Ku op een gegeven moment psicologicamente casimente nan no ta mir'é komo un persona mas pero komo un obheto. Anto kiko esei ta nifiká tambe ku hende ta kopia komportashon. Anto esun promé ku a kuminsá, esun di dos e tambe ku e telefon. Bo sa dia nos ta chikitu nos ta hunga telefon, abo ta bisa algu, al final e kos a kana bira kompletamente algu otro. Dus kada be un hende ta bai un stap mas erg, un stap mas verder, un stap mas verder. Ku na final e mucha ta a yora segun mi mi a lesa ku el a haña asta trauma despues di algu ku tabata un social experiment. Djis pe wak kon hende ta reakshoná pa bo mira ku nos ta pèrdè. Kunes gewoon un style ku tiki tiki nos nos komportashon ta bai bira mas erg. Anto ta kada un di nos tin ku disidí kada dia pa nos ken mi ke ta, kiko mi kiko mi ke para p'e. Snap je? Un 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 desishon robes ta fásilmente hasí. Bo no por bisa ku awe mi ta hòrta algu pero mi no ta un ladron. Si t'esei bo ta ripití tur dia, t'esei ta bira bo komportashon fiho, anto t'esei ta definí bo. Pasobra mental bo ta yam'é riba bo konstantamente ku ta den mesun ángulo ei bo ta keda, no? Eksaktamente. Pero ami ta e nos aki nan tambe na Boneiru, mi no sa ku abo a ripará ku ta si mi a puntra bo e pregunta di inkonsiente ku abo a ripará esaki si òf no. Mi ta kere tòg ta un kondukta di inkonsiente pasobra mi ta kere ku fera ku e situashon pasa ku e persona mes, un voorbeeld esun ku ta skibi algu Malu pa un otro. Hopi bia eigenlijk ora un hende expresa su mes asina e tin algu di haber cu su mes. E ke reach algu, anto por ta e no sa con pa reach e, anto e ta bay haci riba e forma ey. Anto ami ta con ey hopi jammer pasobra mi ta bisa no, asina e no mester ta asi no, pero ya, nos no por tene yu hende su man of bisa nan hey, no skibi asina of wat dan ook. Pero ta bon pa nos por a toca e tema aki a mi ta haña, pasobra e ta interesante pa nos por ta cauteloso, no sigui papia mas bia over di social media inderdaad, pa nos ta mas cauteloso. Anto ya, mi ta kere tambe nos hendenan di antes, awo ki nan a Por fin tempu pa nan por expresa nan mes, anto nan a siña con ta traha cu un Facebook of con ta traha cu un Hotmail of otro aplicacionnan, anto ya nan ta leef nan mes uit, pero e por tin un defecto hopi grandi riba persona, dus ya ta ta bon cu nos a toca e tema aki. Abo tin last di e tema aki cu nos ta papia di dje? Personalmente no masha. Mi ta, bo ya, last den ki sentido? E ta wòrdu usá kontra mi, sí. Pero si e ta afektá mi personalmente, no. Mi ta, mi ta, mi ta hopi. Konsiente ku hende por hasi bo daño te kaminda ku bo bo permití nan. Snap je? Anto loke ku ta pasa den bo ser ta abo tin e bo kontròl. Anto si si mi kompará mi mes ku un bòks ban bisa ta loke ku mi laga drenta den e bòks ei te òf òf esei ta sali òf esei ta e kontenido ku ta kontaminá tur sobrá kos ku tin den e bòks. Dus mi no ta ni buska pa sa òf lesa òf algu dus tur lokual nan skibi òf laga ta inbano anto manera bo ta bisa ta hopi bia E persona tin ku wak serka su mes. Ta kiko ta bo problema interno ku bo tin ku bo ta haña ta nesesario pa ekspresá asina? Be better for yourself. Juist. Purba di ta un mihó vershon di bo mes, no kompará ku otro hende. No, pero no esei so un voorbeeld pa hubentut tambe. Exactamente. Pasobra nos ta grandi anto bo tin sierto. Mi sa funshon of wat dan ook ku hende por tin, mi ta bisa bo tambe ke ta un voorbeeldfunctie. Vooral Anto, esei, si, si. manera un voorbeeld ora bo tin shen aña bo ke mira e hubentut ta manda otro riba social media nan of situashonnan asina. Pero mi ta ke puntra bo tambe, abo tur hende ku ta fire back of riba social media? Si. No, riba social media mi tin un regla pa mi mes, mi no ta kontesta back mes. Bo no ta fire back? No, no, no. Entonces esei ta yega na e punto mi ta hopi konsiente tur ora di ken Ami ke ta komo persona? Ken ami, kon ami ke wòrdu definí? Si mi no ke wòrdu definí komo un hende ku ta amargá òf ku ta zundra òf kiko, ora mi no mester sali zundra ni un bia. Paso e un bia ku bo hasié esei ta bira bo kustumber, bo kustumber ta bira bo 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 karakter, anto bo karakter ta loke ta definí bo. Dus tur dia di nobo mi ta hasi mi eskoho di ken Yolinda ta, kiko Yolinda ta para p'e. Anto esei ta. Keda keda serka di bo mes. Pasobra esei ta e úniko manera ku anochi ora mi buta mi kabes riba kusinchi ku ta ami ku mi so, ta ami ku Dios tin ku responsabilisá ku ami ta drumi masha trankil. So mi no ta hasi nada ku yun mente pa perhudiká yun hende. Dus ora mi no tin nada di responsabilisá na mi mes. Pasobra al final di dia Ta bo so por kastigá bo mes. Uiteindelijk sí, pasobra ta bo Hende mes ku por bo hasi mes. tur loke nan ke, pero e ta yega te aki, e no ta drenta den bo ser. Ta loke bo mes ta haña. Anto for e ora ku e ta traha riba bo, ta pasobra bo mes no ta eens ku e komportashon. Juist. Mi ta ke puntra bo tambe, abo tur hende ku tambe ta reflehá bèk riba bo mes? Esei mi ta purba hasi konstantemente, sí, sí, sí. Mi ta Sí, pa purba di wak ta mas hopi tantu, konsiente. Esa manera ami ke mi a wak mi mes den spiel, kiko mi ta bezig kuné, e ta klopt ke mi a di ègt, pasobra e orit einan e doló ta no, ami ta tabata haña anto ántes, pero awor ke lo bira hopi mas. Dus bo ta wak bo mes, bo ta bisa hey, ki mi ta bezig kuné, kon kosnan ta bayendo. Pasobra hopi di nos hendenan no a kustumá ku esaki. Entonces esei ta hasi algu ku ta hasi doló. Klopt. Pasobra bo ta konfrontando bo mes ku bo mes. Klopt. Dus e ta ègt un un challenge. Dus esei mi ta ta un tiki benieuwd ku abo tambe ta usa e metodo ei. Sí, anto mi ta kere ta un proseso ku bo ta pasa den den bida tambe, no? Paso manera m'a bisa Nairi, mi tambe tur hende ku a pasa den hopi kos den bida, hopi bia dor ku hopi hende no konosé mi, so mi no ta un hende ku ta papia hopi, anke ku awe mi ta papia hopi. Bo tin mag. Pero hopi hende no, si bo no sa mi backstory òf kiko mi a pasa den òf plaga, bo no sa, snap je? Anto mi ta haña esei komo komentario bèk serka hende tambe, nan ta bisa mi bo ta bo ta hopi tur kos ta parse manera ta Everything is picture perfect, pero no ta berdad. Anto mi ta kere juist door di tempo, door di pasa, door di sina tanto diferente y grado di desafio den bida, e ora bo ta siña con pa deal cu e situacion tambe, anto bo ta siña traha bo muraya di proteccion tambe, pero sin cu e ta amarga bo si. Pasobra hopi hende, cada bes cu bo pasa den algo, E eskoho ta keda serka bo. Bo ta bira víktima òf bo ta bira viktorioso? Kiko bo ta hasi ku e proseso? Bo ta laga e proseso determiná bo òf abo ta saka e informashon ku bo mester for di loke sea e desafio ku bo ta pasa den dje pa abo por ta un mihó vershon di bo mes? Anto esei ta algu ku mi ta purba hasi konsientemente tur dia. Bunito si, pasobra inderdat bo por bira un hende ku ta hui òf ataká. Of bo ta keda para. Dus ta un di tres nei hopi bia e rol nei anto ku e emocion esei ta wak ta kua bo ta bai bo sa kua richting ta bai anto einan e ta bira algo hopi challenge. Mi ta bai korda bo algo pasobra bo a bisa ku bo a pasa den hopi kos anto te ainda esei bo no ta masha abri di dje riba e parti ei. Mi ta korda ku nos a bestel sushi. Nos a come sushi, anto 9 di juli, anto mi ta corda con un musca a bin para riba e sushi. Anto mi ta corda con bo di, oh, pasobra nos tur junto nos ta come hopi, anto bo di esaki ki e sushi, e musca para riba dje unda el a para. Awo ami a verwacht cu nos ta tira henter e sushi afo, pero bo di no, bo a kita e pida, anto bo di esaki ta ki, mi ta corda kico bo a bisa precies, pero mi di wow, eynan mi a mira cu bo ta echt down to earth. Pasobra mi di, hey, bo a gewoon kita un pida di e muskita, anto dal bo sushi, come tog. Anto kiko mi ta purba eigenlijk mi ke bisa ku esaki? Mi ta bisa ku ami mes ta pensa, e sushi ei mi tin miedu pa mi e bacteria, etcetera, mi ta bira malu, pero e style ku abo a hasi mi a mira un otro banda di bo, kiko bo a pasa den dje asina ku bo reacciona asina? Bo, mi ta kere Diferente kos ta un ròl, no? Pero semper un un kos ku ku semper ta keda serka mi ta ku esun ku no balorá e chikitu nunka lo wòrdu otorgá e grandi tampoko. Esei ta unu, pero banda di esei lantando komo un mucha na Boneiru mi ta kere nos hopi di nos no a pasa den Nos no, no, hopi di nos no a bin di un famia riku. Ami tampoko. Ami sigur ku no. Anto lantando nos a pasa den den momentunan difísil. Sí. Mi, mi kier sa mi kompartí ku Bedie asta. Sí, nos a papia over de parti ei. Sí. Oyente, bon tardi, bo ta den sintonia. Naide, un bon tardi. Bon tardi. I tambe na señora Kramer. Un bon tardi, un bon programa. Mi tabata kier haci un algun pregunta. Manera tene mi ta puntra Naide cu mi tin mag, pero positivo. Corecto? Si, corecto. Señora Crana, segun ami, durante temponan cu bo a yega Boneiru, mi a tende un bos ta grita, Señora Crana yega Bonaire. El a studia pa abogado. Mi ke tende e ke kontesta si ta bèrdat si òf nò. Unda su ofisina ta ku e ta representá e pueblo boneriano. Anto un kos tambe mi ke pun bisa señora Crana ku bonerianonan no nan ta masha nan ta hendenan ku no ta sali papia semper nan ta papia tras di bo lomba antobra si nan gusta bo ok pero si ku nan gusta bo ta masha problema ta surgi tras di bo lomba ei anto mi ke hasi un pregunta no dikon Lan bisa, Paso segun mi, mi no sa sigur ku ta e señora Kraan aki por a kabesá e lista di UPB. Awe nos no ta papia over di politico. No, no, ok, bon, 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 ok. Den programa di Biba den Union si no. Si, Ya, si, tin bia si. nos a papia cierto cosa, pero no asina inhoud, helemaal den diepte, no. Danki. Bo por contesta por ta otro preguntanan Sí, si bo sí, ke. sí, sí. Sí. Sí, berdad. Mi a studia ley, bo no ta studia pa bira abogado na e momento ey. E e estudio na universidad ta bo ta studia ley, anto despues bo por scoge si bo ta sigui pa bira abogado of hues of calke loke sea. Mi a studia ley, mi specialidad den esey ta Europees en internacionaal recht. Dus mi ta un hurista, no abogado, pasobra mi no ta traha na un kantoor di abogado, ni mi no a sigui pa train pa bira abogado. Dus mi ta un hurista si. Si. Ta tin mas pregunta den meneer of esey tabata Si mi ta bay tur? cabesa of si mi a cabesa Si, pa si lista di pregun- UPB, No, pero si. na e bisa no ta papia No, politiek. no. Esey meneer tin mag di puntra mi otro dia. Si, si. Paso ya, aki nan tur nos ta purba echt mas tantu, bo sa, biba den union mas bo mes on ground, bo sa, dus e parti ei. Si. Si bo tabata splika algo awor i nos a keda na e parti di e komementu ku e ku bo tabata splika over di. Si, dus ya, mi a lanta hopi humilde eigenlijk, manera mi ta bisa. Dus bo sa kiko ta ta nesesidat, anto bo ta siña apresiá tur lokual ku. bo haña den bida, ban bisa. Anto esei, apesar ku mi yunan no ta pasa den mes un sirkumstansianan ku ami, por ehèmpel, a lanta den, pero mi ta haña esei ta algu básiko ku mi ta siña nan tambe si, ku si bo no ta apresiá chikitu, Dios no ta bendishoná bo ku esun grandi tampoko. Dus esei lo ta algu ku semper lo mi keda hasi, ta apresiá E chikitu tambe. Anto boso ke mi ta mi ta riba so mi mama ta ta net andersom si tin un bestia of so riba e kuminda nos ta kuele tira pa nos no bira malu pero mi ta asina bo ta mira kon e perspektiva di kada un persona ta otro Ya pasobra bo ta bueno kuele depende kon largu e bestia tambe si e ta net e la bala anto bek anto nos a kita e pida ei Si for si dje si benta si afó ah si si pero si mi ta masha normal. Oh leuk no esei mi a ripara. Bon tardi oyente, bo ta den sintonia. Si, Naide, mi ami kier a pidi tantu abo komo Leonida Carana despensa mi. Bakon pidi mi ta pidi despensa pasobra ku mi a bai ta puntra mi a puntra hasi informashon. No tin mag. Ta p'esei nos t'ei, oyentes ku televidentesnan t'ei pa nan por hasi nan pregunta. E ta bin pa pa motibu ku mi konosé hopi di mi hendenan. Bon, masha danki pasobra mi ta pidi asta despensa. Ai meneer, no mester despensa, no, nos ta ègt open ku otro, nos mi ta haña great. Kiko mi ke referí ku esaki? Awor ku manera bèl bèk mi a bin kòrda bèk e pregunta ku manera pa puntra woi, manera splika ku nos hendenan ta gusta papia tras di lomba di otro, etsetera, etsetera. Esei mi a komprondé di manera. Pero ya, si nos a lanta for di chikitu ku mester keda ketu, un por bisa nada, òf ya, tin bo ta hende di manera ami hopi dirèkt, un ta tur hende ta gusta e sistema ei tampoko ku e manera ei ku bo ta bisa un hende e kos manera ku e ta. Dus ya, mi ta ami ta tòg un tiki ya kon mi bisa tene kuenta ku e parti ei di nos pueblo, pasobra mi sa kon kiko mi tambe a pasa aden, anto ya. No no tin otro manera si nan ta expresa nan mes por ta cu otro hende cu nan ta confia nan mes ya esey ta so be it. Mi ta kere cu tur hende tin e personanan ey den nan bida anto mi ta kere cu esey ta algo hopi importante tambe pa bo tin den bo bida cu bo tin maske ta un persona cu abo por expresa bo mes cerca dje ya bo no ta bay wanta tur cos pa cu bo mes pasobra eseynan tambe por haci bo malo. Sigur sigur pero mi ta kere esey ta algo cu nos por traha riba dje si. Den nos komunidat ta ku si bo tin un pregunta, si bo tin un duda, bai na e e source, bai na e e komo ta bisa source na papiamentu? E bron kaminda bo Bai na e por bron di haña. e persona Sí, mes. bai seka e persona lo puntra pa bo haña e kontesta ku bo mester. Pasobra si bo keda biba e kos ta bira un problema pa abo, e persona mes no sa mes ku bo preokupashon ta biba òf ku e tin asta un efekto riba bo. Dus. Mi ta ripará ku nos hobentut un tiki mas mundu den esei, sí. Mi ta kere dor ku, ya, nos tin esei ta un banda bon di social media ke ta habri mundu pa pa nos hobentut. Ku nos no ta riba e isla chikitu so mas isolá, pero bo ta bo ta mira kon otro partinan di mundu ta mundu ta desaroyá. Anto nos a bira un tiki mas mundu, sí. Si tur ora esei ta mundu den e e e direkshon korekto, esei ta diferente. Pero mi ta kere ku komo komunidat sigur sigur ta algu ku nos por traha riba dje pasobra no ta kosta nada ku mi yega serka Naidi puntra Naidi, Naidi mi a tende tal i tal òf algu asina wòrdu bisa esaki ta bèrdat kon abo ta mir'é mi ta kere yu hende ta rabia dalbu òf algu asina si bo hasi un pregunta. Si mi ta kere kon ta un pregunta ta algu normal pero ya manera nos mes sa tin e ta konfrontá pa pa. Cierto personanan ta bira algo cu ta mucho confortabelmente, anto mi ta kere door di esey tiende tambe ta hala atras, no? So bo ta bisa, hepa, wanta esaki ta mi limit, mi limite, anto hier en niet verder. Dus mi ta kere ta un muraya cu tur hende, anto tur hende tin nan recht riba esey. Dus si bo ke bo ta bota bo limit, bo ta bisa te kinan, anto No mas despues. Yolinda, kon bo ta mira bo mes aki sinku aña, dies aña ku e parti di e obligashon ku bo a sinti for di chikitu na yòn ku bo ke nifiká algu pa ku Boneiru komo persona? Hopi bon pregunta. Bon, apesar ku nos no tin mag di bai den detayes di politika. Ya, no ku no tin mag, pero ya, awe nos a bisa ta un otro, pero it's up to you. Mi ta, mi ta, mi ta mantene na superficie. Ok. Antes semper m'a pensa ku politika no ta nada pa mi. Foral lantando den un famia kristian, bo ta pensa ku e e, politika ta shushi, mi ta keda leu for di e kos ei. Pero ora ku nan a pidi mi pa bira vakgedeputeerde, ta tin un persona ku a bisa mi, si, pero bo por tin shen bon idea, anto si bo ta pará na banda, Bo no por hasi nada tòg. Anto esei a trigger algu serka mi ku mi a kuminsá pensa van, hepa, wardá mi. Bèrdat, si e ta asina shushi, si e ta asina mahoso, si e ta asina grosero, nos tin ku drenta den pa tiki tiki kuminsá kambi'é. Wak, ta mesun kos si mi tin un bòter ku ta yená ku awa pretu, ban bisa, no? Ta dura mi masha tantu mes pa mi basha awa limpi den pa tiki tiki e koló preta i subi sali ful pa e awa bira klir. Pero si nunka mi no kuminsá basha e awa limpi ei aden, nunka e awa ei no ta bai bira blanku tampoko. Warda un ratu, warda un ratu, asina ki so kosa manera bai otro richting aki. Nos a kaba di bisa manera nos ta papia nada di politica. No, no, pero ta bisa mi ta mi ta duna gewoon un un splikashon kon mi ta. Ya, ya, mi pregunta ta ta mas tantu di. Kon bo ta mira bo mes aki sinku unda dies aña? Pero ya. Sí, ok. Sí, sí, pasobra. Mi frei si no nos ta kaba e kombersashon tampoco. No, e ta kabando. Sí. Ora dos ora ta bai bati. Biniendo bek riba loke bo a puntra mi, mirando e obligashon ku mi ta sinti, anto ta p'esei mi a skohe tòg pa drenta den esaki. Pa asina por yuda nos loke mi tabata bisa lo yega kida si. Oh, ta p'esei. Paso deseo di kontestá e pregunta den manera tambe, paso e manera puntra. Si. Ok. Pero e manera mi ta top'é binnenkort, dus mi ta kontest'é persoonlijk tambe. Oh, ok, ok. Si. No, go ahead anto. It's up to you. Dus, pa trese e kambio ban bisa, anto vooral dor ku mi ta mira mi ròl den esaki di tempu kòrtiku, no? Anto si nos tur ke Pa despues di nos sigui e hobentut ku ta bai hasi un bon trabou pa ami ku bo por tin un biehes trankil, nos tin ku kuminsá traha e kaminda pa nan por sigui konstruí riba dje. Anto por ta ami ta kuminsá basha awa, mi no ta logra saka tur e negativismo, tur e kos mahos ku ku nos ta bezig kuné, pero si ami a lo ménos por añadí un tiki p'e e awa Pretu ei bira a lo menos trubel, ku nos a kuminsá mira un tiki lus, e ora ei mi ta kere mi por sera mi wowonan trankil duma. Dus anto ya aki sinku aña mi yunan kai sigur lo ta lo ta bai studia. Dus kada temporada lo trese otro oportunidatnan, anto mi no por wak futuro, pero un kos ta sigur, kaminda mi ta den bida e momento ei mi lo sigui purba kontribuí ku mi granito. Ok. Anto kiko ta bo deseonan? Mi deseonan? Komo persona, komo hende muhé, komo boneriano, komo mama. Mi deseo komo mama ta pa mi yunan ta felis. Ok. Pa nan tin pas ku nan mes. Anto pa nan tin e konfiansa ku mama lo ta ei pa nan semper, mientras tanto ku mama ta ei. Pero si mama no ta ei, ku semper nan tin Dios pa bek nan op. Anto si mi por, si momento yega ku mi tin ku sera mi wowo, pero mi ta konvensí ku nan sa esei, e ora mi ta trankil. Esei ta mi deseo komo mama. Komo boneriano mi tin gana di mira Boneiru desaroyá den diferente área. Mi ta un ondernemer tambe, dus lógikamente mi ta mira ku nos tin hopi posibilidat riba Boneiru pa desaroyá ekonómikamente, pero mi ke pa nos desaroyá komo pueblo tambe pa den un forma ku nos ta keda ku e union ku mi a lanta mira komo mucha ku nos ta kèr pa otro. Pa e por bin bèk? No pa e por bin bèk, pero pa nos kultivá e tiki ku keda pa nos bota e palu floresé. Bèk. Anto e patriotismo pa nos ègt stima e baranka aki ku nos ta nos ta tin e privilegio pa lanta riba dje. I si nos kada un tin esei den nos, mi ta mira un futuro briante pa Boneiru. Oh, bunita. Esei ta mi deseo komo boneriano. Oh, bunita. Anto e parti di soshal emoshonal, anto plus e bonerianonan mes. Kon bo ta mira esei? Suma tende bo bisa e parti ekonómiko, pero e parti soshal emoshonal di nos pueblo. Sí, dus si nos por kultivá e union bèk, mi ta kere esei ta. Anto e union mi no ke mende solamente e boneriano ku tin un generashon di tres, kuater generashon bibá na Boneiru. E persona ku a skohe pa hasi Boneiru su kas tambe. tambe ta parti di nos komunidat. I si nos brasa esei, pero tambe na mismo momento nos tin e balor propio ku nos ta trese serka nan, kiko nos ke mira serka nan, kiko nos ke mira desaroyá serka nan, e ora nos por engrandesé nos kultura sin ku ora nos ta krese nos ta pèrdè nos identidat. Juist. Pasobra mi ke puntra bo, ki bo ta vindt e laatste pregunta, komo bonerianonan ka wòrdu eigenlijk si bo mira bo nan a wòrdu wantá patras, ke men di nunka un pasa ègt algu ku bo ta bisa, hey, e lokual ku nan ta ta tin mester nan a haña. Bo ta haña tambe ke parti e doelgroep ei? Aunke tur otro ku a bin yuda, tur hende natuurlijk ta welkom, pero ègt pa enfoká mas riba e boneriano ku no a haña e atenshon, ku no a wòrdu balorá, ku no a wòrdu mira, skuchá. Mi ta mira e parti ei, anto mi ta mi ta sinti e doló. Sí mi ke pa nos hendenan hasi esfuerso pa nos siña piska i no sinta warda pa e piská wòrdu tresé serka nos. Paso si e piská wòrdu tresé serka nos, mi no sa ki nutriente e piská ei tin, ki daño e piská ku wòrdu tresé serka mi ei ta hasi, en bes di ku si mi mes siña mi hendenan piska. Paso huntu nos ta bai dilanti ori. E pidi mi a gusta ora bo di ku nos tin ku siña nos hendenan. Pa nos por pa nos por pisca. Sigur sigur. Pasobra nos no por duna nan algo den nan man anto nan mes no sa con pa atende ke parti ey. Descoy tambe e bunita. Esey ta un conversacion completamente pa otro un biaha esey ta amplio. Si sigur sigur pero mañana e haci si pasobra nos tin bay echt bay yuda nan van hey con pa pisca. Si sigur sigur anto nos por. Paso ta djei nos a bin. Awel si, mi mete un tata piskadó. Nou, Yolinda, ta ta un kombersashon ègt down to earth, hopi prèt atrobe. Mesun kos ku e first time, awor ki di dos bia akinan na radio, mi ke pidi bo ègt danki pa ta akinanan presente, pa bo por a laga bo stèm tende den e programa di nos tur Biba den Union. Televidentes, oyentesnan. Bo tin un laatste palabra, Yolinda? Despensa. No, danki na bo. Anto laga nos keep the conversation going. No ami ku boso, pero pueblo completo. Paso tin sina tantu balor añadi di conoce bo bisiña, papia ku otro, sa kiko ta move un hende, ku asina nos huntu ta crece. Dus laga nos nunca stop di combersa ku otro. Ok, nou, pueblo, den mi pueblo, televidentes y oyentesnan, nos ke yama boso un bes, un bes mas danki. Mañan Norwin Willem a pidi pa e t'ei bek den sintonia, dus mañan e lo t'ei i djabierne tambe e lo t'ei. Ami lo mira bosnan djaluna otro siman ku Dios ke. Esaki ta bosnan programa, nos programa Biba den Union. Danki pa ta den sintonia. Boris, danki. Yolinda, danki. Felis atardi. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, Hospital, prizòn i santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union. Pa komprondé kiko bida ta.